Jika batuk, kita kenal ada 3 cara ya. Kalau di rumah sakit kami istilahkan batuk cantik. Jadi kalau teman-teman di rumah sakit lakukan 3 batuk kan itu berarti batuk cantiknya mana, kita ngomong gitu. Jadi ada 3 cara ya. Yang pertama kayak apa tadi sudah dokter Feby singgung, sudah peragakan juga. Tapi lebih bagus kalau kita lakukan sama-sama kali ya. Seperti tadi saya minta berdiri juga ya. Ayo yang berapa? Ayo berdiri, jangan bangun tidur. Ayo Polri harus kompak ini, Polri ya. Oke, yang pertama, kalau batuknya intervalnya jarang, itu bisa memakai tisu. Tisunya ya, sapu tangan. Maaf saya lepas dulu. Jadi tisunya ambil selembar aja cukup, dengan cara begini ya, menutup mulut dan hidung. Oke, sambil kita batuk. Itu apabila tersedia tisu. Tapi karena tisu sifatnya menyerap droplet atau tadi apa, empias ya, semburan, percikan, itu wajib lakukan cuci tangan. Cuci tangan ini kalau di tempat umum, buang aja langsung ke tempat sampah biasa. Kalau kami di rumah sakit, tempat sampah infeksius namanya. Tempat sampahnya di kantong saya ada ya. Oh ya. Jadi langsung lakukan cuci tangannya seperti tadi, gerakannya yang 6 langkah, hitungannya 4 kali. Jadi kita mulai tepung selaci puput. Oke, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yang kedua, cara yang kedua memakai lengan bagian dalam. Kalau perempuan sih karena pakai lengannya kan panjang nih, boleh sambil tarik. Tapi kalau laki-laki lengannya pendek, langsung gini aja. Tolekkan wajah ke kiri apa ke kanan terserah. Jadi silakan. Ini yang paling simpel sebenarnya. Tanpa ada alat pun kita bisa ya. Terus cara yang ketiga, memakai masker yang intervalnya sering atau bersihnya sering. Itu harus pakai masker. Harus pakai masker kayak gini ya. Karena kita sakit misalnya. Ini saya bawa masker bedah. Kita saya peragakan. Oke. Kalau masker bedah, ini kan ada ya depan belakang ya. Yang depan itu yang berwarna. Nah, agak terang. Biasanya ada biru, ada hijau, ada pink, ada ungu, macam-macam. Yang jelasnya yang berwarna, yang terang itu bagian depan ya. Yang polos bagian dalam. Jadi caranya ya, material logam itu material logam itu harus di atas ya, untuk supaya sesuai dengan bentuk hidung anatomi muka ya. Jadi mau PC mau mancung tetap bisa. Aduh, ya maaf. Nah, ini semangat nih narasumbernya ya, yang dengarkan semangat juga ya. Ini biasanya pakai tali yang diikat. Masker berjilbab kan sendiri. Langsung pakai dua tangan untuk rekatkan di daerah hidung. Cara ngetesnya bahwa ini cara pakai benar yang masker itu kita tinggal tiup aja. Enggak kan? Tiup. Berarti ini maskernya agak ke dalam, berarti itu sudah benar. Ya. Cara lepasnya ini yang paling penting. Cara lepasnya, karena ini sudah terkontaminasi, sudah tercemar, itu sama sekali nggak boleh kita pegang. Ya. Jadi cara lepasnya, pegang tali, kemudian buang ke tempat sampah ini atau ke tempat umum. Oke, sekian dari saya. Semangat ya.